Ngonyama, Ngonyama, Ngonyama. Aye, Ngonyama Yesu. Sasithi Ngonyama, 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 Ngonyama. Ngonyama, Ngonyama, Ngonyama. Sisi Ngonyama. Aye, Ngonyama Yesu. Sasithi Ngonyama, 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 Ngonyama. Ngonyama, Ngonyama, Ngonyama. Sisi Ngonyama. Aye, Ngonyama Yesu. Sasithi Ngonyama, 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 Ngonyama. Ngonyama, Ngonyama, Ngonyama. Ngonyama, yebo ke. Aye, Ngonyama Yesu. Sasithi Ngonyama, Ngonyama, Hayibo. Ngonyama, Ngonyama, Ngonyama. Ngonyama, yebo ke. Aye, Ngonyama Yesu. Sasithi Ngonyama, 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 Siyababazela Ngonyama, Ngonyama. Siyakubabaza wena. Aye, Ngonyama Yesu. Bosa, bosa, bosa. Sodala simthumisa, simthumisa, sihlabelela. Ayethe Ngonyama. Aye, Ngonyama Yesu. Yebo sodala simthumisa, simthumisa, siyahlabelela imihla yonke kuwe. Sithi bayethe, yebo sohlala simthumisa, simthumisa, sihlabelele, sithi bayethe kuwe. Aye, Ay, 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 Ngonyama ay, Yesu. ay, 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 ay. Oh, Nkosi yami. Esabeka. Siyahlala simthumisa, simthumisa, sihlabelele, sithi bayethe kuwe. Aye, Ngonyama Yesu. Siyahlala simthumisa, simthumisa, sihlabelele, bayethe kuwe Zulu. Aye, Ngonyama Yesu. Hayibo, sohlala simthumisa, simthumisa imihla yonke. Bayethe kuwe ke. Aye, Ay, ay, ay. Ngonyama Yesu. Hayibo, hey. Siyamthumisa njalo, siyambabata njalo, sijika naye. Ay, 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 ay. Ehebo, ehebo. Hayibo. Ayethe kuwe ke, ayethe. Yebo, sahlala simthumisa, simthumisa, sihlabelele. Ayethe, Aye, Ngonyama Yesu. Jehova, Jehova, unguJehova, ophilayo, uyaphila. unaphakade. Amen. Oh, hallelujah, yeah. Hallelujah, Dumiseni, dumiseni, bongeni njalo, njalo, njalo. njalo. UJehova yena, Jehova, unguJehova. Longalinganiswa nawe. Awuthi bayethe. Jesus. Woo! Ay! Amen, yebo. Oh, hallelujah, yeah. Dumiseni. Bongeni njalo, njalo, njalo. UJehova yena. UJehova yena. Uyaphila. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Singahlala phansi, praise team. Inike inhlombe, praise team. Angithathe lethuba nginivusele nonke emakhaya ngoba nako kuyakhanya kulamalanga ukuthi kuchawulana nekwagana kuvaliwe, nekuhlangana kuvaliwe ngenhloso yokusiphephisa ngoba lo mkhuhlane mkhulu. Sibonga ke ukuthi nisisite ikakhulukati management sikhone ukukhuluma nani emakhaya. Amen. Cela sibuyele encwadzini yelihubo lesifunze evikini leliphelile. Siwafundzile lamavesi sakhuluma evikini leliphelile. Sakhuluma ngekuphepha, kukhosela ekhwapheni lasimakadze. Lesihloko lebesisibuka ke ukuthi kuphepha phasemthundu wasimakadze. Namhla ngifuna kutsinza tinshwana letimbadlwana. Ligama lesilisebenzise kakhulu evikini leliphelile ngilele kuhlala. Namuhla ngifuna sibuke leligama lekukhosela. iBhayibheli lithi loyo lohlala ekusithekeni kwalositikwa konke ukhosele phasi elikhwapha lasimakadze. Indzaba lenkulu ke le, indzaba futhi lebalekile. Uthi lo mhlabeleli utawukhonsela. Sesikhulumile ngekuhlala, uthi utawukhosela. Leli gama lekukhosela nawuya kulesilumbi, to abide, lisho to lodge. Now uloja ke imvamisa yesikhathi ukhanza ukuthi ngiya kuleya lodge leya, usuke aya ulala lo muntu. Lisho to rest, kuphumula, to stay, to be protected and to relax. Ngalamanye amagama, nawukhosele phasi elikhwapha lasimakadze, one, uyakhona kulala buthongo behle. Bakhona abantu labangalali ebusuku, bayaciwa botokoloshi, beciwa ngilokwa nalokwa. Kepha nawukhosele phasi elikhwapha lasimakadze, mhlobo wami, ngifuna ukukukhuthata ukuthi uyakhona kulala. Gama lenkosi malibonga. Uyati ukuthi labanye bethu abehli buthongo singakatholi liphilisi, kodwa nawukhosele ekhwapheni lasimakadze buyehla buthongo, kuthula enkonzweni. Ngifuna ukugcizelela nje lokho. Labanye njengamanje bakhathatekile, sikukhathi abo corona, bakhathatekile, abakhoni ukuhamba emakhaya, bakhathatekile. Abakhoni kuyawuthenga, bakhathatekile. Nakufika isikhathi sekulala, ubala angaqedzi. Lalela, khosela ekhwapheni laSimakadze, utawukhona kulala. Wesibili lisho kuphumula. Uyangimangalisa Jesu, uthi, "Wotani kimi nine lonke lenikhathele nalenisindvwako, mina ngidaniphumuta." Wo, bantu bakhathele, mhlambe na ukhathele nje. Yini lekhathalisa abantu? Sono senta abantu bakhathale, bakhathele bantu. Uthi ke Jesu, "Wotani kimi nine nonke lenikhathele nalenisindwa, mina ngidaniphumuta." Kunekuphumula, abantu abakethu, kuJesu. Asibuyeni kuJesu, sowuphumula. Kuyaphunyulwa la kuJesu. Uyakhosela phaselikhwapha laSimakadze. Lisho to stay, kuhlala. Lokuhlala lokho akusiko lokuhlala kwekufinyela, kodwa kuhlala wenabe, ukhululeke. Gama leNkosi malibonga. Na nabathi nje bantu, "Where do you stay?" Uhlala phi? Abasho la ugogobele khona, basho la ufike nawe uvuthi kusenzaweni yami ke la. Liphindze lisho kuvikeleka. Nakuthiwa nje ukhosele, kusho ukuthi uvikelekile. Bese lisho futhi nekuphumula. Uthi kumhlabeleli lapha, utaba netindo lotawudisho. Ngeke ngiwathinza lamagama evikini leliphelile, kepha namhla ngifuna kuwaqhaza. Ligama lelisetshenziswako lapha, uthi angasho ukuthi wena usiphephelo sami nenqaba yami, uNkulunkulu wami lengethembele kuye. Siphephelo, leli gama lesiphephelo lisho indzawo yekusinza. Siphephelo indzawo yokusinza. Ka-Israyeli kwakunetindzawo tekusinza. Le nangabe kwakwentekile washaya umuntu, mhlambe wakulimalela ngesiphosiso, angakabuyiseli, angakaphindiseli, wawubaleka kuye ngokuthi utawukhona nikumshiya. Na utawubaleka uyofika kuletindzawo letatibekiwe, takhiwe kuthiwe tindzawo tekuphephela, bowuthi ungangena bese uyakuyekela, angaphinda akuqoshe, angakuhlaleli la ngaphandle athi ngidamthola nakaphumako. Wawukhanda sowuphephile. Uthi ke Simakadze, ngoba ngikhosele phasi elikhwapha lakhe, ngiphephile. Oh, I like that. Thule enkonzweni. Ngoba ngikhosele phasi elikhwapha laSimakadze, njani manje na? Ngiphephile. Netinto lebetingiqosha asena ngenda lutho, ngoba ngiphephile. Noma yini lebengilandzela, noma tindzaba tasemakhaya takadzeni, ngoba sengikhosele phasi elikhwapha laSimakadze, sengiphephile. Ligama lesibili lapha inqaba. Uthi Simakadze akanaba siphephelo sami nje kuphela, utawuphindze abe inqaba yami. Leli gama lenqaba ke kwakuba indzawo la ukhandza ukuthi kubekwa emasotsha ngebunengi ngenhloso yekuvikela umuti noma lelo dolobha. Uthi ke lo nkulunkulu lo lengikhosele phasi elikhwapha lakhe usiphephelo sami, aphindze abe yinqaba yami. Kwesithathu uthi uNkulunkulu wami, edlule athi ngidawethembela kuye. Now leli gama lekwethembela kuye ngiyalithanda, ngoba nalihunyushwa liveta imibala leyahlukene ngaNkulunkulu. Uma kuthiwa nje you trust in God, empeleni legama nje la trust lisho lokuthi unesiqiniseko ngento letsite, unesiqiniseko kumuntu lotsite, unesiqiniseko ngebuhle bemuntu, unesiqiniseko ngemakhono lomuntu lanawo. Unesiqiniseko ukuthi lutho lolushiye kuye utalukhandza njengoba njalo. uNkulunkulu wethu njalo, bazalwane. Asimethembi nje ngoba siyamqabanga, siyamchansa. Simethemba ngoba siyambona. Usendela tinto letimangalisako. Uyasivikela uNkulunkulu. Uyasihola uNkulunkulu. Uyasupplya uNkulunkulu. Praise the Lord. So uthi ke ndawethembela kuye. Sethemba lokwethembeka kwakhe. Uyevela amagama. Sethemba lokwethembeka kwakhe Simakadze. Because he's faithful, we trust him. Futhi leli gama lekuthemba leli, trust, lisho a firm belief in the reliability or truth of a person. Kokusho ukuthi lo muntu uthi imbawu takhe nje dithi lo wethembekile. Inkosi sibusise. Lapha ke umbhali uphinza sivetele magama labalulekile kuwanaka, lamagama aNkulunkulu. Nawufundza evesini lokuqala, lithi leli Bhayibheli, lowo lohlala ekusithekeni kulosetikwako konke. Ngalamanye amagama, ngalesingisi, lo setikwako konke is the Almighty. Bese kuthiwa ukhosele ekhwapheni laSomandla, Almighty. Kanti lapha bekukhulunywa ngaMost High. Kuthiwa angasho kuSimakadze athi usiphephelo sami, bese liyaqhubeka, liyaqhubeka. Ngifuna kuwathinza lamagama ngoba asho lutho kithi njengebantwana bakaNkulunkulu namuhla empilweni yethu emihla ngemihla, hayi njengesikhathi secorona kuphela, nangato tonke letinye tikhatsi. Uma kuthiwa uNkulunkulu ngiloseti kwako konke, the Most High, kusho ukuthi lo nkulunkulu lo udiveta amkhulu ngetulu kwako konke lokungaletha kubange kwesaba empilweni. Sike sakhuluma lapha sathi umhlaba nje obuhlasele icorona ubanjwe kwesaba. Sesaphatha tipre nje, lomunye ngike ngambona asanika lomunye, kungathi nje la uhamba kungahamba uthi tsu, ungahamba uthi tsu, ngenxa yokwesaba. Kungabikho nje kutawuqala kusondzela eceleni kwami, sewungahamba nje angathi noma sakhona sesiphethe amagabha noma tulutulu, sithi hake lamhlane, na uhamba la uhamba khona nje hamba uthi fa, ngoba siphethwe kwesaba. uNkulunkulu vela ke anguNkulunkulu omkhulu kunako konke lokuletha kwesaba. Thula enkonzweni, thina ngithina lesiletha kwesaba lo silapha nje, labanye bethu nani ningibuka lapha kulama gadgets la, lo mnje uphethwe kwesaba ukuthi kabe lo mnyaka utawuphela asaphila yini. Lesi sikhathi wendiswa ukuthi limuva lakhe linato letinto la ukhanda ukuthi bakubo abedlule eminyakeni letsite. So yesaba ke. Ngeke ngambona lomunye efika kimi athi, "Mfundisi, gogo wabulanga lokho, make wabulanga lokho, nami sengize ngesaba." Ngathi, "Ne ungahlupheki ntombazana." Ngambeka tandla ngegama la Jesu, ngathi uyaphila lo ngikhuluma. Empilweni sinetinto letisesabisako. uNkulunkulu vela angimkhulu, angetulu kwako konke lokusesabisako. Uyathi ngize ngitibute mina, na ungakholwa wethembeni vele, uphepha njani wena? Ubiyelwa yini wena? Vela uNkulunkulu amkhulu, futhi uNkulunkulu vela angumnikati welizulu nemhlaba. Sewungamangala ukuthi na ungadwala udwalele uNkulunkulu, wethembe utawuphelelaphi? Ngoba umhlaba waNkulunkulu nelizulu la nkulunkulu, konke kwaNkulunkulu. Na ungafuni lo nkulunkulu longumnikati waletinto, utawushona phi wena? Ligama lesibili ke ligama la Almighty. Ligama la Almighty lapha kuthiwa ngisomandla, ngumnikati wemandla. Kude mandla lakhona langethuli kwemandla lanawo uNkulunkulu, ungisomandla. Leli gama ke lasomandla, bantu abakethu, ligcizelela emandla. Ekubhekana nato tonke timo ekuphileni. Labanye baye bashane ngemithi, kuye ngokuthi lona ukhendle kuphi, lona ukhendle kuphi, lomnye kuthiwe ubuya kamhlaba uyalingana. Angiwadi lo mhlaba lolingana konkuphi, kodwa nje ngeke ngive bathi kunamhlaba uyalingana. Bashane ngaloko ukuthi lona ubuyaphi, ubuyephi, ufikephi, uhambephi. La Somandla longuNkulunkulu wethu uyakhona kubhekana nato tonke tisi, kude sitha, kude kwesabisa, kude into lengenta uNkulunkulu adideke, lengenta uNkulunkulu aqhuqhe. Kungako nje makholwa nangalesikhathi lesi bantu abakethi asisuqhuqhe, asimethembe uNkulunkulu, asikhosele phasi elikhwapha lakhe. Ligama lesibili noma ke lesithathu lelivetwako la kuthiwa angasho kuSimakadze. Buka manje lapha ngenhla kusithiwe ngilosethi kwako konke, kwase kuthiwa ngisomandla. Ligama lesithathu kuthiwa ngiSimakadze. Yo, nawe uyaliva nje legama Simakadze. Uthi ke ligama laNkulunkulu elinye ngiSimakadze. Lokuthi ngiSimakadze la lahamba usime kadze, usime konke kungakasimi. Simakadze wasima kuqala, kude lokungale kwakhe, kude lokungalapha kwakhe, konke lokukhona kulamkhathini, ngoba yena usime kuqala. Hey, lo nkulunkulu nje uyangimangalisa, usimile. Kungako impilo yakho noma ingahulu kushwa imimoya ishaya ivunguvungu ngeke ikuwise mntana sekhaya. Athi Paula, siyawiswa, sibhujiswa, siyashaywa, silinyatwa. Kwente njani? We belong to Simakadze. Ndoda lesime kadzeni. Oh, wena uhambe ubambe emadloda. Kusimeni nje kona lo. Oh, uyawumemhla kwesibaya. Uyawungena endumbeni. Kusimeni nje kona lo. Lapha sikhuluma ngaSimakadze thina. Lo Simakadze ke lithi usiniketa isiqiniseko sekuthi utawuba nathi njalo. Utawuba nathi ngetikhatsi tonke. Kuneli chorus lebehlashelelwa noma selingasiliphelela ngithiki lamalanga noma liphelela ngamandla ngathi lithi sihamba naye, silala naye, sivuka naye. Always with us. That is our God. Ligama lesine lelisetshenziswa lapho ngileli gama lekuthi nje my God. Uthi ke lapha lo mbhali, unguNkulunkulu wami lengethembele kuye, unguNkulunkulu, my God. Hallelujah. Now leli gama leli ke lembula naliqiniso lelithi uNkulunkulu ngemabomu akhe ebunkulunkulwini bakhe ukhethe nje ukuthi ahambe nathi, abe kunye nathi. Kunengoma eSwati lethi wangiphatha emabhuswini, ungangibuthi semabhusu akuphi-ke, kodwa nje lo nkulunkulu ngathi usiphathe emabhuswini, ukhethe kusiphathe emabhuswini, ukhethe kuhamba nathi. Ngamanye amagama nakuthiwa ungiphathe emabhuswini, kusho ukuthi ungithinta lapho ngiva ngiqhazeka khona. Noma bekuthiwa ngite nginyukubele tinto tingakangihambeli kahle, wangithinta emabhuswini, ngiyahlambuluka. Awukuthule enkonzweni, wangithinta emabhuswini, ngiyahlambuluka, ngahleka nelide. Kwente njani? Ungithinta emabhuswini. uNkulunkulu nakuthiwa ke he's my God, kunaleli qiniso lokuthi ke ukhethe ku-associate nathi lo nkulunkulu lo, kodwa u-associate nalabo labamethembako. Gama lenkosi malibonga. Ibalulekile ke le ndzaba ke. Ngivumele mntana sekhaya usabukele ekhaya, ngigcine ngana ngemagama lathi nangifundza la lamavesi nje, lesahluko sonke sitawukhuluma ngaso, kodwa lamabili angilethela sithombe selithasamende lelitsala lapho kwakwakhiwa umphongolo wezivumelwano. Ngebunciko bakhona nebunyoninqo bakhona. Bese la ngetulu beku overlaya ngeligolide, bese kwakhiwa emakherubi. Lamakherubu namanje na nabakha mphongolo, ngike ngawukhandza nje naka-Israyeli, ngike ngawubona ke ngemehlo, ngike ngawubona nalapha esikhwahlande bawuthengisa, ngakhandza imali igijima letu. Lamakherubi eme abukene, bese kuvuleka timbiko. Sithombe lesi siyabuya. Ha, loyo lohlala ekusithekeni kwalosethi kwakho konke ukhosele phasa leliphiko. Kubuya leso sithombe ngoba kwakurepresenta uNkulunkulu, okusho ukuthi ngihamba nje mina, uNkulunkulu ulungisa sikhukhukati, uvule timbiko. Sikhukhukati nasanza kwaqhobosela emantshweni, ukhanda sivule timbiko, nakuthi qhamuka lutho, abuya la kuso la ngaphasi. Na utawubamba lamantshwele, kufuna kufele sikhukhukati, kungikhathi utawathola lamantshwele. Sibuyele sithombeke ukuthi uNkulunkulu usisibekele, mntana sekhaya, usitshekelwe. Awudzingi kubona kwehle matshe ukuthi usitshekele, kodwa usitshekele. Awudzingi kudzilike tindzaba kuze ubone ukuthi usitshekele, kodwa usitshekele. Lala uhamba khona usitshekele. Awumangali wena ukuthi nalo lutho wena tinhlupheko, nalo lutho wena kugula, nalo lutho wena buhlungu, imbijana yempi lobhekene nayo. Ngeke ubone bukhulu balempi. Lokhu kukukhumbuta ukuthi hey, msudzangala la, msujangaza, msuntanganda la, kunetinto kulomhlaba, bese uyakunqonqa nawo, ukhonjiswa nje ithana, kodwa kwakho kuhlala, bese uyakhosela, utawukhandza uNkulunkulu angumsibekelo wempilo yakho. Ngifuna kunikhuthatha abazalwane, cela kunikhuthatha abangcwele, asikhoseleni, asikhoseleni. Sakhosela, siyamkhandza uNkulunkulu asisibekele. Ngako ngeke sikhandze sibulatitunge letasikhiphe endlini ebusuku. Ngiko ngeke ukhande ubulasitunge lesitawukwenta ukhande ke eWashington ungazange sewuye. Ngiko ngeke ukhandze unesitunge lesitakwenta ukhange nento longazange sewuyidle, bese uyasukuma uhambe uyoyifuna. Kwente njani usitshekelo? Asithandazeni. Sikunika lidumo Nkosi nanamuhla. Nangu umntwana wakho, nangu umbukele ekhaya. Ngiyamthandazela Nkosi egameni lika Jesu. Baba othandekako, mani ngakuye, mani naye. Mende anambithe buhle bakho. Mende anambithe bumnanzi bekuhamba nawe. Mende Nkosi anambithe buhle belizulu asemhlabeni. Akativele nembala ungiloseti kwako konke. Akativele ungusomandla. Akativele ungusimakadze. Akativele unguNkulunkulu ekuphileni kwakhe. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Thank you for connecting with us once more. We believe you have been blessed and challenged to dwell under the shade of the Almighty. Church, you are encouraged to connect with us via WhatsApp for the latest church updates and the words of encouragement from our pastor. We have also created online giving platforms to make it easy for all of us to continue supporting the work of the church. Details are on your screens. Let us continue to pray for our church, country, and global community. Please keep safe and adhere to the advice given by the Ministry of Health and WHO. Do join us next time. God bless you and your family.